Nos actividad lo ta un festival di canto di Bernadina y di diferente otro compositornan tambe Rubiano y e aña aki nos ke dedica atencion y nos ta dedica e festival na señor Vicente Ras. Y por bisa cu nos fundacion ta existi desde aña 2010, nos tabata un comision, nos a bira un fundacion y nos a haci diferente actividad rond di difunto Bernadina cu ta nos mama di cultura. Nos a organisa diferente festival, nos a participa na tur e diferente paradanan cultural, nos a manda e diferente representantenan pa participa tambe na Reina di Cultura, Reina Folklor, etc. Pero tambe nos a publica un buki conmemorativo pa cu ta trata bida y logronan di difunto Bernadina. Y asina tambe esaki ta nos di nuebe festival y nos ta hopi orguyoso, hopi contento cu tur esnan cu ta duna nos apoyo tur aña. Te awor aki nos tin mas o menos seis participante, seis grupo y 17 participante y nan tin diferente cancion di ta e festival ta dedica na Bernadina, pero e cancionnan compositornan Arubiano y na Papiamento. Nos tin di diferente compositor, Don Ramon Bernadina, Robert Chantor, Jacinto Cruz, Vicente Kelly, Vicente Ras y Reneta Ras y Harold Coleman. Te algunnan di e compositornan cu tin cu ta cu tin nan cancionnan. Y tambe nos tin e kaartjenan tambe na benta, e entrada cu ta 10 florin pa entrada, anto tambe por haya na porta. Nos ta bay tin na porta tambe ta bende, anto esena mi ta spera cu un y tur por bin goza di e festival di Bernadina djasabra dia 3 di augustus. Esaki ta e paña cu nos grupo fundacion ta bay cune di hende homber y hende muher kico ta bay trece e aliwe cu bosan ta mira aki riba cu potret di Bernadina. Asina ta hala un tiki dilanti. Si, boso no spanta e cameranan si, ok please. Ta hopi bunita y ta hopi contento pa tur hende por acudi. Mesun number aki cu mi a bisa bo por yama cu ta 565 1145 anto pa nos por acudi y haci tur cos bunita cu e festival. Asina ta no keda sin bin. Centro di Bario ta di nos y nos tur aki na Aruba cu tambe e festival aki ta dedica na tur Arubiano cu cancionnan netamente Papiamentu ku kompositornan arubano. Aña aki atrobe e ta primintí di ta un festival di kalidat. Semper nos festival ta konosí pa un festival di kalidat. Nos tin tambe un bon kushina, bon surtí, manera bo ta bisa, semper ku nos kumindanan krioyo. Nos tin, bo por bisa, e sanger yená, nos tin pam ku spam, nos tin sòpi. Nos tin tambe aros con pollo ke men mas tambe, pero en todo caso un par di e comidanan crioyo cu nos hendenan ta gusta come. Ke men nos ta invita pueblo di Aruba pa asina bin asisti na e grandioso festival aki dia 3 di augustus, djasabra awo. E ta cuminsa ocho or y nos ta spera di finalisa pa bani un ornan. Awo mi ta contento di ta akinan cu mi coleganan pasobra cu nan tambe ta bay duna splicacion. Nos tin akinan un pareha Cu lo bay ta tambe den parada cultural, pasobra nos tin un grupo tambe di parada cultural. Nos ta invita un y tur tambe pa inscribi pa e parada aki, nan por bin participa hunto cu nos.